Itanyoe watée ka lam bak campli, teungoh pula campli, ka lheueh mandum ka mugreb, karab mugreb, nyan ka lheueh seumiram-seumiram nyan duek lam bak campli meudoa. Ya Allah, Nabi, ya Allah, kali nyoe beupanen, beubrat panen, ya Allah, beuleu laba, ya Allah, sabab ka dua goe meutimpan. Uroe nyan phon maté bak, lheueh nyan udeb bak keuriteng ôn, lheueh nyan lheueh keuriteng ôn, gét ôn, keuriteng boh. Nyoe kali ukeue lheueh boh soe lom keuriteng. Hai, maksud jih na campli, na peue laén inan, bék salah. Teududoe Al-Fatihah. Asa tan geuseumayang mugreb lam lampôh campli. Lakée meupula-pula peungkui bak Tuhan. Pane jak teuboh. Padahai iyyaka na'budu beupah. Entah pah iyyaka na'budu, pah iyyaka nasta'in. Nasta'in nyan pertolongan. Ureuëng asai ka seumayang geutulông lé Tuhan. Nyang meunan. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, iyyaka na'budu lé. Nabi Adam lagée nyan. Watée geuseumayang, watée geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot uneuen, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot wie ka teuduek aju Siti Hawa. Nyang keujeuet ureuëng inong watée geuseumayang lakoe geuyue dong rot wie. Watée geu-eu ateueh Siti Hawa lé Nabi Adam, masya Allah, tari that-that luar biasa, lagak that, cukup tari, cukup cantik, cukup seksi Siti Hawa. Maka peue meunan neupeugah Teungku, sang-sang bunoe tanyoe, meunyoe hana tapeugah meunan hana yakin. Sabab tanyoe watée nan Siti Hawa teubayang hana lagak ureuëng. Nyoe hana peutéh. Aneuk muda ipeugah haba bak HP ngon aneuk dara, bak kotak katik lumbôi tuka-tuka lumbôi malam telepon. Treng, telepon. Geucok lé inong, "Assalamualaikum." Soe peugah, "Waalaikumsalam." Nyoe soe? Nyoe nyang telepon lôn soe? Lôn kheun Po Agam. Soe, soe droeneuh? Bang Jack. Adék nyoe soe? Iseuôt lé si Po inong nyan. Lôn Intan. Nyoe watée iseuôt Intan, kon teubayang cukup lagée artis, paleng kureueng meunyoe idéh Jakarta, dub Luna Maya lah. Ya kan? Atau itu nyang soe? Putri. Putri peue? Putri Andayani. Nyan teubayang cukup lagak ureuëng. Padahai ka watée ta-eu langsong ngon katron Thailand, ta-eu katron Thailand. Tapi karena nan, ya kan? Ban tadeungoe na soe nan Salsabila, Putri Andayani, ya kan? Nadia, Vega, meusti na nyan cit teubayang lagak-lagak aju. Cit telepon sidroe aneuk inong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dudoe ka hék peugah haba dia. "Adék nyoe soe nan?" "Sapiah." Nyan teubayang laju. Nyoe watée ikheun Sapiah teubayang laju ngon mayeuk, geutanyoe tuha jih. Padahai watée ta-eu Sapiah cukup lagak ureuëng. Hana patéh, ci neumita lam kawan nyang reutak SMP nyang nan Sapiah, Jainabon. Ya kan? Oh, Hindon. Nyang watée nyan nan tapeugah nan nyan nan cit teubayang laju nyang ka tuha-tuha that. Meusti bak SD taboh nan aneuk Sapiah. Ihôi teuh, Sapiah. Nyan teubayang laju kon aneuk miet SD, keupala SD nyan. Padahai kon nan-nan göt kan? Saudah, peurumoh Nabi, Sapiah, Khadijah, ya kan? Ramlah, peurumoh-peurumoh Nabi nyan. Fatimah, aneuk Nabi, cit göt-göt that nan. Nyan kalian, tapi han tajeuet boh di nan. Lôn mi kan barosa kan, nyoe lakée meu'ah kon embong, sang-sang tapeugah nyoe embong kan. Ayah Caleue barosa kan geujak umrah kan, kan bak geuwoe umrah. Meusigoe lôn ngon Ayah Caleue. Aci neutanyong bak Ayah Caleue sapat, sigoe ngon geuh nyan. Saboh idéh sapat kamoe, ho jak sapat ngon Ayah Caleue. Empat na foto-foto lôn bak mantong Ayah Caleue. Watée treun kapai barosa kan, beurangkat dari inoe kan transit di Kuala Lumpur. Dari Kuala Lumpur beurangkat keudeh, treun u Madinah. Watée treun di Madinah, lam kapai Saudi nyan na ureuëng kok ganteng, ureuëng agam. Ubena ureuëng inong geu-eu sabe ateueh jih. Ureuëng agam lam kapai nyan tukang peue kheun nyan, meunyoe lam inong peue kheun, peue kheun, pramugari. Meunyoe agam peue takheun pramugara. Oh, nyang tukang jak beuet ie nyan kan, meusti lam inong ibu-ibu, enteuk ijak jih iba ciriak saboh, itanyong, "Kafe, kafe, teh, ti, ti." Awaknyan teh, ti kheun meunan, agak adab nyan. "Ti, ti, kopi, kopi," nyang penting kafe, kupi dia. Jadi nyang agam nyan lagak that hi, ureuëng putéh mancong, lukop lagak, aku tari. Watée ta-eu lagée hi aneuk Rhoma Irama, keunan Ridho Rhoma nyan. Ngon ridho Roma nyan lagak nyan lom cukôp tadi. Hai tanyoe agam galak lôn kalon. Kamoe agam mandum meureu kok ganteng. Jadi ka keuh watée treun kapai, saat treun kapai, nyan pramugari nyan ka idong bak-bak pintoe meunoe. Watée tanyoe treun ipeugah terima kasih, nyan bahasa Inggris ipeugah thank you, kan bahasa Jih kan terima kasih, selamat berjumpa kembali, meunyoe bahasa tanyoe. Meureumpok lom lah dudoe. Rupanya lam agam nyan idong cit. Watée lôn eu jih ganteng, teungoh lôn cok tah kan, teungoh lôn treun tah, lôn jak bak jih, lôn tanyong bak jih. Lôn, jih awak Arab rupanya, lôn tanyong bak jih. "Man ismuk?" "Ilyas," ipeugah. Ilyas nan ni. Ureuëng cukôp ganteng Ilyas nan. Han eu gob, kok lagak ureuëng Ilyas nan. Di tanyoe inoe di Gampông Raya Reubai. Lagée paking diesel Alexander nan. Han tajeuet boh nan lagée Ilyas nan. Sampai lôn tanyong, "Ilyas, antum min aina?" Pat gampông kah Ilyas? Madinah Munawwarah, Madinah, Madinah. Lôn péh bak bahu, masya Allah, masya Allah, masya Allah. Gampông bak rumoh, bak daerah Nabi Muhammad, di Madinah. Sampai lôn peugah bak jih, "Ilyas, kamera wahid." Jeuet foto tiga. Lôn peugah wahid nyan tiga, kon ngon Teungku Wahid, biasalah. Ha, kamera wahid. Itu lagi mamnu, mamnu, mamnu. Lakée meu'ah peugah mamnu, ditegah, dilarang. Nyoe basa tanyoe hanjeuet, tidak dibolehkan. Hai jeuet foto-foto ngon awak kapai, nyang meunan. Sebab nyoe lam kapai, mungkin nyan peraturan. Oh, lôn peugah hana peue-peue, lakée meu'ah bak lôn. Nyan ban kalon gob cukôp lagak-lagak. Alheuh nyan di Arab, nyan di Arab. Ureuëng meusti hana tatusoe, hana tatusoe tajak bak saboh keudè. Hana tatusoe nan, tahôi laju Muhammad tahôi. Ban tajak Muhammad atau Ahmad tahôi. Muhammad, kam riang. Muhammad padum nyoe. Ieu laju Teungku. Walaupun kon nan Muhammad. Nyan, ipeumulia Nabi. Nyan ban di Arab. Itanyoe inoe Aceh ka takheun nan Muhammad, jika jek-jek ban Muhammad, jika na ureuëng sot Muhammad, bheng tu geunteuk teukeujeuet kaméng. Lumpu watée jek. Nyoe. Tanyoe ata gob han taijek, tapi teuntah droe taijek. Ya kan? Ata droe teuh. Ci neueu nan ureuëng, meunyoe nan laén roh-roh takheun. Soe nan Perdana Menteri Amerika jameun, Margaret Thatcher, ipo yabah teuh gob. Soe nan Presiden awai Amerika, George Bush, ipo yabah. Soe nan ibarasa Barack Obama, roh-roh teuh. Ya kan? Tapi teuh tanyong soe nan imum chik i meulasah, Apa Talib. Padahai nan Abdul Mutal. Nah, meunyoe nan Abdul Wahab, I Wahab, babah-babah gincu teuh. Nyan, lagu lagée nyan nyoe. Meunyoe keujeubeuet tam lagu. Meunyoe lagu Aceh, jek-jek lé ureuëng, lagu laén hana soe jek. Lagu padahai ta-eu lagée Ayu Ting Ting keu lagu haim dia dengan sambalado, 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 sambalado. Terasa panas. Lagu. Tapi hana soe jek. Tapi ban takheun lagu droe teuh. Meusti lagu-lagu jameun nyang geupeugét lé ureuëng jameun. Padahai lagu nyan jameun watée geukheun jibeudôh bulée ureuëng. Jibeudôh bulée ureuëng seumangat nyang. Ci neueu contoh beuh. Lagu Bungong Jeumpa jameun. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ha, nyoe kana ureuëng sot. Pui sot, ék kaméng nyoe sot. Nyoe fakta lôn meupeugah. Ék na neutom neu-eu droeneuh putéh kuneng ék kaméng. Ék kaméng si itam teuh peugah putéh kuneng. Meujampu mirah. Nyan nyoe ék gajah. Hantom daeu ék gajah putéh kuneng meujampu mirah. Lagak ék gajah meunyoe dum nyan. Tapi diejek lé ureuëng. Nyan, nyoe bahwa tanda lagu-lagu diejek, saboh nan Nabi diejek. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Lôn keumeung peugah bunoe keu Siti Hawa, lagak that-that Siti Hawa teungku. Cukôp tari Siti Hawa, watée geu-eu lé Nabi Adam teuh Siti Hawa lagak that-that, rhom beudôh laju keuneuk teugom laju Siti Hawa. Watée keuneuk teugom neukheun lé Allah Taala, "Ho Adam! Atrek!" Pane jeuet beurangkaho laju keunan. Nyang keujeuet neukheun lé Allah, "Wa kanal insanu ajula." Manusia nyan beurangkaho. Itanyoe hana seumike-seumike. Padahai geukheun lé ureuëng nyang na di Meunasah Raya Rubée jameun, jameun geukheun. Tajak u glé nyak tajak koh gigeuh. Nan tuoh gigeuh. Ha, pokok jih neuseumike ju keudroe nyoe. Meuhana tuoh neu-eu bak Google. Atai tanyoe beu-beu ka bak Google nyan inoe. Ya kan? Tajak u glé takoh gigeuh, takoh nyang kreueh keu geukawe. Beuthat geutanyoe beuhe ngon ceubeuh keu seuneulheueh beuna tapi, ya, ni tapi panik that ureuëng nyang pike keu seuneulheueh. Maka beurangkaho manusia, itulah sifat manusia. Maka geuneuk teugom laju, han jeuet Adam lagée nyan, meukawen ilée. Oh, meukawen ya Allah, meukawen, meunikah ilée. Ahli nyan ba jeulamé, geupeukawen lé Allah geuyue ba puata jeulamé Nabi Adam meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Saboh peuneugah 10 goe, tapi saboh peuneugah lam kitab 100 goe geuyue meuseulaweuet lé Allah, saboh nafah. Geuyue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, 100 goe saboh nafah. Watée geu-eu lé Nabi Adam ateueh Siti Hawa, cukôp lagak Siti Hawa. Tingat nyoe basa geutanyoe, meunyoe nyoe dubnoe lagak peue meuseureutoh goe, 1000 goe. Lagak that ureuëng, keucuali Siti Hawa i raya rubée nyoe meutujoh goe meukarat. Rupanya hana tarek-tarek nafah, meunyoe basa geutanyoe geutakat laju Nabi Adam geumeuseulaweuet laju. Wah, ni padahai phon Nabi Adam, tapi ka geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Rupanya bak geumeuseulaweuet 70 goe. 70 goe, han ék lé 30 goe teuk geulapor bak Allah, "Ya Allah, han ék lé, ya Allah, 30 goe teuk, ya Allah, 70 goe sagai nyang ék, ya Allah. Tapi adak han ék lé, ya Allah, jih beujadeh lah." Oh, han jeuet. Ma han jeuet, ya Allah, kiban cara ma. Tamah saboh nafah teuk. Tamah teuk saboh nafah teuk, barô geunab 100. Nyang keujeuet kan, nyang keu jeulamé. Nyang keujeuet bak ba jeulamé geutanyoe ureuëng Aceh, dua goe ba jeulamé. Inoe gampông Raya Rubée padum goe ba? 15. Kredit berarti. Dua goe. Meusti jeulamé 20 mayam, jok limong mayam telepon keu DP nyoe basa ureuëng bloe Honda kan. Nyan kan? Kita ndak jadi kan jok limong mayam. Akhirnya 15 mayam uroe nikah jok ya. Nyan kan Nabi Adam lagée nyan na DP telepon. Ha, meunyoe DP jih duit pertama, meunyoe istilah bak bloe Honda nyoe karena kon péng, jok meuh jeulamé, berarti JP, jeulamé nyang pertama. Rupanya dudoe geupeunikah lé Allah meutinggai teuk dua geuh lam syeuruga, nyan keuh dua geuh Nabi Adam ngon Siti Hawa, geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Cocok. Cocok cit dua geuh tok. Ha, beudôh aneuk muda lawét nyoe, teuba cewek peugah, "Dunia milik kita berdua." Ita nyang Kurnia teupo bang ata toke. Mam Pelangi ata Cina, dik. Sempati Setar ho malek ata Mualem. Moto nyan teupo bang nyang ata gob. Man HP droeneuh bang ata bak konter kupinjam. Silop ata ngon. Dudoe, ita nyang ata droeneuh bang, pruet di bingeu nyan nyang ata lôn. Nabi Allah Adam neukheun syeuruga milik kita berdua, cocok cit dua geutok lam syeuruga hana gob. Ka keuh meutinggai di dua kon seunang that-that dalam keadaan situasi bulan madu kan, dua geutok, hana tau peukaru-peukaru dua geuh. Dua geuh inan lam syeuruga. Rupanya bak saboh watée Allah geupeugah nyang geupeugah lam Allah Taala, geupeugah lé Allah Taala geupeugah bak kayée sibak. Geupeugah bak Nabi Adam ngon Siti Hawa, "Adam, Hawa, laén pajoh laju peue nyang nyoe bak kayée nyoe, bék pajoh-pajoh boh jih beuh." Gét-gét ya Allah nyoe basa geutanyoe. Rupanya dudoe itamong Iblih, hikmah rayeuk ngon hikmah jih. Tamong Iblih lam syeuruga irayu teuk Nabi Adam. Irayu meunoe, irayu meudih Adam, pajoh ju keudeh Adam. Nyan boh kayée khuldi Adam. Makna khuldi nyang keukal gata, meunyoe tapajoh gata keukal nyoe. Allah geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga nyoe, bak teumpat nikmat nyoe. Tapajoh laju boh nyan gata ngat keukal. Nabi Adam han geupajoh. Hék that-that irayu Nabi Adam, han geupajoh. Dudoe irayu Siti Hawa, roh teuh geupajoh. Nyang keujeuet Iblih mudah that-that tamong rot ureueng nyan. Nah, ni, adak lam rumoh tangga lanyoe lagée nyan, ku jirayu lakoe, ha, irayu peurumoh. Meunyoe ngon peurumoh teungku talo tanyoe agam. Ureueng inong leumoh tapi, entah ureueng inong hi leumoh, tapi cukôp teuga ureueng inong ngon ureueng agam. Ku talo ureueng agam. Hana patéh. Meusti peulisi teungku nyang keuna beudé-beudé saja. Nyan gob ijeuet peuduek bak ulée, ku tembak kepala, beuledak kepalamu. Nyan bak ulée gob, bak ulée peurumoh ijeuet ngon. Siwoe peurumoh u rumoh, ipeugah peurumoh, "Ku tembak nanti baru tahu." Mikir kan? Itu oi peurumoh, "Coba tembak, coba, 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 coba." Nyan beudé-beudé, bu baju ulang sarong hai tamong. Ikheun lé peurumoh nyang sikin dapur, "Ku cucok ini di perut, coba, coba kalau berani tembak." Hai jeuet ngon, ya ni. Nyan ban ni keuji teuga ureueng inong. Mudah that. Ureueng inong mudah tamong Iblih. Bak ureueng agam payah, ci neueu mantong dari segi pakaian, tajak jok aneuk saboh bak dayah, 10 thon bak dayah. Iwoe rumoh teungku meubalot-balot, tutôp ulée, ija, sapu, meumuka, ujong gaki hana deuh. Ék ipeutheun sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen. Alèh nyan dudoe jirayu lé Iblih, bacut-bacut dikeue lé Iblih. Alah mi rumoh, kon ka sôk sisi luweue keudeh. Hantom isôk i luweue barokon kareuna bak dayah teungku. Hana i luweue, iteumeung i luweue yah, yah tai woe i blang. I luweue yah, irah i luweue yah, ka isôk si luweue yah. Ilèe phon-phon lam rumoh na seumeurah-seumeurah, ka mangat ngon i luweue, ka mangat. Dudoe bloe saboh i luweue. Alèh nyan dudoe beudôh ka teubiet luwa jak adèe ija. Lusa ka jak bloe sabon lam radèh. Ha, ka teubiet luwa laju. Ngon si luweue nyan ka mulai isôk si luweue. Alèh nyan ci neueu Iblih jirayu ureueng inong. Ureueng inong sôk pakaian agam deumeupeue cocok. Geusôk bajèe-bajèe agam göt. Ureueng inong sôk bajèe agam göt. Aci ureueng agam neuyue sôk daster kiban hi. Meunyoe roh tajak lam blang teungku nyan leumo bak langai putôh langai-langai tu. Meunyoe moto meu cit maté moto-moto meu iplueng tupér. Ngon daster. Tapi ureueng inong geusôk bajèe agam na tai plueng gok. Hana. Ureueng inong geukoh ôk beupaneuk lagèe agam. Göt. Ureueng inong ék geu-eu kamoe agam ék meu-eu. Ureueng agam peupanyang ôk lagèe ureueng inong beutroe bak keuieng, cit meuhi burông tujok. Bèk an droeneuh inong kamoe agam hayeue meu-eu, cit meuhantu juhi. Han kalon. Ureueng inong geuék honda-honda agam. Göt. Ureueng agam geuék honda inong, cukôp urah hi. Ureueng inong geusôk siluweue, siluweue li, geupakèk sipatu lagèe ureueng agam. Göt. Ci beudôh ureueng agam, i rumoh watèe neumanoe, bèk, watèe neumanoe meuteulom palang mon, na rok ureueng inong, neutré sôk, neueu keudroe neuh, pansan deh. Nyan neueu lé gob. Meunyoe ié gob, cit pansan gob dong tika gampông. Cit teuh. Aci neueu teuh uroe singoh, dum na lé ureueng inong sôk siluweue, tapi ci neupareksa padum droe ureueng agam nyang na tom sôk rok. Hana. Ureueng agam pungo na tom neueu. Ureueng agam watèe pungo geumeulhon na, na ureueng agam meulhon, geumeulhon sayang, hana ija meusiôn bak brat tuboh geuh. Geumeulhon na, tapi ureueng agam pungo sôk rok hana. Berarti meuprinsip that ureueng agam, sampai pungo nyang rok han geusôk geutem meulhon. Di ureueng inong pakon han meunan prinsip, dak boleh sampai pungo ku ikai han kusôk siluweue agam. Nyan dak boleh beumeunan. Nyang keujeuet maka lôn peugah mudah that-that Iblih tamong rot ureueng i. Maka dalam Al-Quran sering ureueng inong geupeugah, keupeue neupeugah keu ureueng inong sabe, teungku teuh dakwah sabe keu ureueng inong, keu ureueng agam pakon hana peugah, niet desya ureueng agam, le desya ureueng inong. Beudôh sidroe ureueng agam hana geusôk tupi, geucok kurusi, geuduek bak leuen teuh beungoh, geuduek meunan. Siuroe ju geuduek inan, trok watèe seumayang, geutamong dalam seumayang. Pajoh bu geuduek lom meunan, geuduek. Hana sapeue pih, hana desya. Hana desya. Beudôh sidroe ureueng inong geuteubiet plak geuduek, hana geutôp ulèe geuduek, hana keung-keung gok, hana mupat-mupat, geupék mata-mata. Desya ban siuroe desya gara-gara buka aurat. Nah, mudah that desya geutanyoe inong. Bak mupat le that geutanyoe inong, peupaké gob ngon wab geutanyoe inong, tinggai seumayang meutaloe geutanyoe inong, tinggai puasa alasan, "Hanjeuet lôn puasa, teungku aneuk miet mantong ubeuet that, mantong galom kreueh ôn punyueng." Galom kreueh ôn punyueng nyang barô keuneuk kreueh ka na laén. Maka desya meusapat bak geutanyoe inong. Maka dalam Al-Quran geupeugah surat An-Nisa, surat ureueng inong. Hana surat Ar-Rijal, surat ureueng agam. Ikheun lé awaknyan keujamnya ibu kota, hantom ipeugah keujam bapak kota. Ibu neuh. Ureueng lahat-lahat caleg nyang keupeue keu calon bupati, bu neuh, bu ka inong. Adak meudeh kareuna agam pak pati. Meunyoe meunan payah lé. Maka Iblih jidayu teuk Siti Hawa, roh geupajoh lé Siti Hawa. Teuh lheueh geupajoh barô meunyeusal. Al-fikru qablur ribhan, an-nadmu ba'du khusran. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian sungguh tiada berguna. Beudôh Siti Hawa jak lapor bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah, ka lôn pajoh boh khuldi paki." Geutanyong Nabi Adam, "Keupeue ka pajoh?" "Hom, jai kuteun roh Hawa dah." Oh, mana lagèe nan keu Hawa. Paki teuma, peue paki, paki teuma. Na sayang neuh keu lôn, oh, meunyoe sayang ulak barang. Kheun Nabi Adam. Mah meunyoe sayang neuh keu lôn, neupajoh droeneuh saboh, kheun Siti Hawa. Mah peue pajoh lôn man? Ka meunoe lôn ka salah, nyoe teuntèe lôn geupeuteubiet u luwa lé Allah, tinggai droeneuh dalam. Mah meunyoe neupajoh droeneuh saboh, droe-droeneuh salah, geupeuteubiet bandua tu luwa, meusapat lé luwa. Pike Nabi Adam, sang nyoe cit meunan. Beudôh Nabi Allah Adam pajoh cit saboh. Watèe neupajoh lé Nabi Adam boh khuldi, neujak malaikat, kham, geuceukak bak takue. Bak takue geuceukak, meukeumat boh khuldi bak takue Nabi Adam sibuleuen hai mi. Sibuleuen Nabi Adam hanjeuet pajoh makanan, hanjeuet jieb ié. Nyang keujeuet geuyue puasa sibuleuen. Nyang keuh hikmah puasa sibuleuen hanjeuet pajoh bu, hanjeuet jieb ie. Untông sibuleuen meukeumah, meunyoe meukeumah sithon, meukeumah teuh. Meunyoe sithon meukeumah pada kurang Adam, sithon puasa. Ma meunyoe sithon teungku soe nyang ka sanggob nyan that? Meunurot taeu tanyoe uroe nyoe, meunyoe sibuleuen pih mantong dum ureueng tinggai kan? Meunyoe sithon teungku sang bèk an tanyoe meungku imum hai karak nyan. Ku imum 2 buleuen teuka rukok ju beujalan. Kiban ku imum, kèe 2 buleuen wak kaong keuh. Kèe ku kili, maté ku, kèe ku teundeuk rukok, ku teundeuk. Aneh. Maka hadirin yang berbahagia, ka keuh kareuna bak pajoh nyan ka keuh bandua neupeuteubiet lé Allah ka salah. Watèe ka salah nyan ka keuh ka salah kareuna pajoh larangan Allah. Nyang ka pajoh ata meudesya, bak watèe nyan Nabi Allah Adam pih meunyoe basa geutanyoe ka sakét ék. Nyan ka mulai sakét ék. Barokah na sakét-sakét ék. Nah, makanan syeuruga pajoh ju hana sakét-sakét ék. Nyang keujeuet lam syeuruga hana WC jih. Nyang meusti tanyoe tamong syeuruga teungoh hanjeuet hana jak peugah bak malaikat, "Malaikat, numpang tanya ya, toiletnya mana?" Beutôi malaikat pajoh laju inoe hana toh-toh. Jadi beda jih, idéh hana najih lé, seubab jih teumpat gleh idéh. Maka kareuna ka geupeutreun Nabi Allah Adam keunoe geupeugah di donya, treun u donya jak toh ék lé phon. Nyan, kalau meukawen donya nyoe WC Nabi Adam, maka geuboh nan dunia. Peue makna dunia? Bahasa Arab, kalimat dunia nyan dana bahasa jih. Dana nyan daki, daki nyan kalang, kalang nyan kuto. Nyang keu donya nyoe kuto, pat nyang ka gleh donya nyoe. Meusijeungkai tanoh lam donya nyoe hana teumpat nyang gleh. Hana teumpat-teumpat gleh, mandum kuto. Nyang keujeuet tanyoe sabe-sabe meulabô ngon najih nyoe, tapeugleh droe teuh bak ék han gleh-gleh ék, cit lam WC tinggai pane gleh. Aci neueu tanyoe na gleh-gleh bak ék, ci neueu. Neubeudôh beungoh ban beungoh hai mi meutuwah, neubeudôh beungoh bèk neurah-rah muka ilèe, neujak neudong bak kaca, bak peue kheun tualet. Neueu bak kaca, neueu bak mata, nyang meutumpôk kuneng bak binéh mata, nyan kon méuh. Ata nyang meutumpôk kuneng nyan geuboh nan ék mata. Alèh nyan dimiyueb mata geupeugöt hidong lé Allah, nyan lam hidong nyan pih na ék. Nyang lam mata geuboh nan ék mata. Meunyoe lam hidong geuboh nan ék idong. Dimiyueb idong na babah. Lam babah na igoe, bak igoe pih na ék, geuboh nan ék igoe. Nyang keujeuet bak igoe nyan pih meunyoe nyang kuneng, meunyoe nyang campli hana göt céh inan meulan. Di sampéng babah geupeugöt punyueng lé Tuhan, nyoe taculok aneuk geutik, tagok-gok, tapeuteubiet lagèe oli Top One iteubiet. Geuboh nan ék punggong rhot na awai that. Geupreh gok thom nyoe hanjeuet. Lam punyueng geuboh nan ék punyueng, bèk ék punggong ilèe. Ha, aci neueu nyoe pat na ék punyueng, pat na lam babah na ék igoe, dimiyueb babah na keueng, dimiyueb keueng na takue, bak takue pih na ék, taeu sigoe-goe ka lagèe pliek meunan kan? Ha, geuboh nan ék takue, dimiyueb takue na dada, sampéng dada na geutiek, lam geutiek taeu pih lagèe pliek itam, geuboh nan ék geutiek, bak ujong geutiek na sapai, bak ujong sapai na jaroe, bak ujong jaroe na ukèe, inan pih na ék, geuboh nan ék ukèe. Dari dada tapeutreun u miyueb na pusat, lam pusat taeu pih na ék, geuboh nan ék pusat, dari pusat tapeutreun rak likot bèk rak keue. Taputa u likot na keuieng, dimiyueb keuieng na punggong, di dalam pih na ék, geuboh nan ék, hai cit ka ék punggong, mandum neupeugah ék pusat lom. Hinan pih na ék neu. Alèh nyan bak lipat gaki, hinan pih na ék, ék kalang keudeh bak ujong gaki na ukèe lom kan? Ha, na nyang ka lewat nyan bèk tapeugah lé nyan. Sama-sama ka tateupeue mandum. Keudeh bak ujong gaki na ukèe, bak ujong ukèe pih na ék lom. Meunyoe meunan na gleh-gleh nyan. Tapeugleh ék mata, meulipéh ék idong, tapeugleh ék idong, meulipéh mantong meulabu ék punyueng, tapeugleh ék punyueng, meulabu ék igoe, tauet ék igoe, meulabu ék takue, tapeugleh ék takue, meulipéh ék geutiek, tapeugleh ék geutiek, meulabu ék ukèe, tapeugleh ék ukèe, meulabu ék pusat, tapeugleh ék pusat, meulabu ék punggong. Maka Allah Taala ci neueu ubena kitab, watèe talom ubena kitab bak phon-phon geupeugöt bab meusuci. Keupeue? Supaya geukirém ié lé Allah ngat tatu'oh peusuci droe, tawoe bak Allah. Maka ureueng watèe maté singoh, nyang watèe maté ureueng lam kubu, nyan kan geupeugleh mandum. Geuculok lam idong, geupeugleh idong, geucok ija, geuculek lam punyueng, geuuet lam babah. geupeugleh ék mata, geupeugleh lam geutiek, geupeugleh mandum ék ukée. Keupeue? Karena tanyoe taneuk minah dari donya, taneuk woe u nanggroe nyang keukal ba. Nyan. Maka Nabi Allah Adam geupeutreun u donya. Watée geupeutreun u donya, Nabi Adam geupeutreun di India, Siti Hawa geupeutreun di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Karena ureuëng jak u Arab nyan geupeutreun di Jeddah, Jeddah nyan bandar udara, meunyoe ikheun lawét nyoe peue ikheun Polonia meunyoe basa geutanyoe. Nyan kan? Nyan teumpat treun-treun kapa nyan Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Bahasa Arab Jiddatun, nenek perempuan, mak ayeuk basa geutanyoe. Nyan keuh bak geupeutreun nek inong teuh. Jeddah. Rupanya beudôh Nabi Allah Adam jak seutôt Siti Hawa, cukup hék jak seutôt ngon. Kiban nan hék, geuneuk telepon hana sinyal. Pane tiang Telkomsel watée nyan. Geuneuk inbox hai tamong BBM han jeuet, ngon len hana meupat len watée nyan. Ngon peue lé kheun WhatsApp. Ngon nyan pih hai tamong hana sapeue, geuneuk tanyong bak ureuëng RBT soe teumarit geuh nyan dua geuh barô. Beudôh Nabi Adam jak keunoe meuploh-ploh thon jak keudeh, ék ateueh bukét nyoe, ék ateueh bukét jéh, sehingga meutrok teuh bak saboh teumpat. Watée trok bak saboh teumpat padang na bukét manyang, geuék inan. Jak dong. Watée geuék ateueh bukét manyang nyan deuh geukalon wiyueng neuen keudeh mandum. Rupanya deuh Siti Hawa ideh. Meugeuhôi jeuet. Nyan keuh bukét geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Nyang ureuëng teutrok keunan lôn kalon nyan inan foto-foto mandum. Nyang hana lakoe lakée lakoe na ureuëng inong na geujodoh. Ya kan? Di ureuëng agam nyang hana jodoh lakée guna jodoh, nyang ka lheueh na saboh lakée tamah tang nyan. Nyang ladôm trok keunan meutulak-tulak doa ngon peurumoh, di peurumoh, "Ya Allah, Teungku, lakoe lôn bék lé geumeukawen laén." Di lakoe, "Ya Allah, neubi beumeutamah saboh teuk." Meutulak-tulak doa-doa geuh. Lé soe meunang, om. Akhé kalon teuh Siti Hawa keudeh beudôh Nabi Allah Adam treun keudeh jak meureumpok. Nyan bak meureumpok nyan geuboh nan padang Arafah di Arab. Nyang keujeuet ureuëng jak haji wukuf inan. Piôh inan. Al-Hajju Arafah. Haji itu adalah Arafah. Ureuëng nyang hana wukuf di Arafah nyan hana geuboh nan haji. Nyang keujeuet beda ngon umrah. Umrah hana di Arafah nyan. Hana wukuf. Hana rhom jumarah, hana beureumalam di Mina nyang ureuëng jak umrah kan. Jadi nyan meureumpok lé Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watée ka meureumpok ngon ka keuh bak babah sabe-sabe Nabi Adam hana pike laén. Bak babah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana, oh Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe-Mu, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin. Sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah, meunyoe hana neupeuamphon ka rugoe kamoe, ya Allah. Lheueh treun u donya rugoe lheueh, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah. Hana pre-pre lakée amphon. Bak saboh watée, meunurot saboh riwayat, neukheun lé Nabi Allah Adam, "Faghfir lana, ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan watée kheun beureukat Muhammad, meunyoe bahasa geutanyoe, Teungku, Allah teukeujot geuh. Tapi pane teukeujot Allah kan? Meunyoe bahasa geutanyoe, neukheun neujaweueb lé Allah, "Hai Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat taturi gata gohlom lôn peugét, kheun Allah. Pat taturi Muhammad nyan gohlom lôn peugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Bak watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Cit deungoe mi biôk nyoe, teungoh tapeugah serius, kadang hana serius lé. Rupanya watée geupeugét Nabi Allah Adam, "Fayanfukhu min ruhi," geupruh roh. Watée geupruh roh Nabi Allah Adam, "Wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam, "Lôn beuet ulée, ya Allah." Watée pruh roh, watée ka icok roh bak dada keunoe bruk meucunggok ulée, meujungkat ulée Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," ya Allah. Lôn kalon bak tiang aras. Nyan, watée meubeuet ulée geukalon bak tiang aras. Nan teupat tiang aras? Nyang keu bak langét keutujoh. Langét keutujoh nan teupat. Nyang keu ateueh langét keunam. Langét keunam ya ateueh langét keulimong. Langét keulimong paih ateueh langét keupeuet. Langét keupeuet nyang keu ateueh langét keulhèe. Langét keulhèe ateueh langét keudua. Langét keudua ya ateueh langét keusa. Langét keusa paih ateueh ulée. Neu-eu ju keudeh. Rupanya bak tiang aras nyan maktuban kheun Nabi Adam, meutuléh inan. Rata meukeulileng meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Neukheun lé Nabi Adam, "Nyan ya Allah Tuhanku, meunyoe kon mulia Muhammad nyan, pakon teuh nan droeneuh nan Muhammad meutuléh ya Allah?" Meunyoe meunan ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon kamoe ya Allah. Geujaweueb lé Nabi Adam, geujaweueb lé Allah bak Nabi Adam, "Shadaqta ya Adam." Beutôi gata Adam, beutôi, beutôi. Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan, ngon beureukat Nabi Muhammad. Meunyoe meunan ngon beureukat Maulud malam nyoe, nyoe sama-sama neukheun amin jinoe. Tameudoa. Ngon beureukat taperingati Maulud, ngon beureukat Ka'bah Baitullah, beureukat Madinah Munawwarah, tameulakée bak Allah Taala beugeupeuamphon desya. Nyang malam nyoe nyang ka hadir nyoe tameulakée istimewa that-that beugeupeuamphon desya lam kawan nyoe ureuëng nyang le that desya ngon Allah. Beugeupeuamphon desya nyang peurtama that-that, ya Allah, neupeuamphon desya beugleh, neupeuamphon desya tukang dakwah. Ka hana soe kheun amin. Dan beugeupeuamphon desya ureuëng deungoe dakwah. Nyan barô ramé ureuëng kheun. Dan beugeupeuamphon desya mandum-mandum, teumasok panitia dakwah, ya kan? Ureuëng parkir nyang jaga parkir bak dakwah mandum ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan, beureukat Nabi Muhammad, maka nyoe saboh keuleubehan. Nabi Adam geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Ka, nyoe ka saboh keuleubehan Nabi Muhammad. Alheuh nyan keuleubehan geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Ya kan? Nyoe geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe cukup luar biasa. Cit keuleubehan. Na tom neudeungoe ikheun bak lagu bak meulasah teuseupôt lheueh azan. Biasa bak tanyoe lagée nyan lheueh azan, dang preh ureuëng. Beda azan bak tanyoe ngon Arab. I Arab hana gét azan. Ilôn ka dua goe leupah u Arab neubi lé Allah, 2014 roh jih lôn jak haji u Arab. Alheuh nyan baroesa lôn jak umrah. Lôn deungoe di Meukah, lôn deungoe di Madinah, hawa lôn keumeung deungoe azan beugét sigoe. Hana gét azan. Boh luho, boh asa. Meunyan nyan kon kam pikeran, peue ék roh ita ikheun. Asyhadu anna Muhammada. Sangka peue ék jeuet ilam. Hana gét azan, tapi ureuëng peunoh meuseujid. Han lôt. Meunyoe ka azan lagak that bak tanyoe. Bak tanyoe bak meulasah-meulasah teuseupôt, nyan lagak-lagak tu teuh azan. Hayya 'alas shalah. Bèk neueu tulông. Hayya 'alas shalah. Nyan meunyoe tajak ngon Honda, tagah Honda inoe ka trok u Saré keudeh galo habéh. Meunyoe keu azan lagak that, tapi lhèe meulasah. Nyang ka hék gata-gata geutarek seulaweuet lom. Lhèe geuh na meulasah. Meunyoe na lhèe geuh nyan sidroe. Na nyang pernah sidroe geuh meulasah geupeugah lom mami. Saf, rapat dan tepat. Padahai likot murông that. Na nyang pernah ureuëng tuha-tuha lhèe-lhèe geuh baca doa, amin, bak amin lom, geuculok lé mi keudeh. Amin, ngon takot ramé. Geuh meuseulaweuet na pernah di daerah keudeh Meulaboh kamoe jak. Pike kok ramé, mandum lhèe geuh lam meulasah. Sidroe geubaca doa, ikheun amin lhèe meutumpôk geuh. Nyan deungon bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah tadi. Patah dah. Gob-gob ka tuwoe. Keuleubihan geutanyoe umat Muhammad, keuleubihan geutanyoe umat Muhammad, watèe lheueh seumayang ikheun bak seulaweuet meunoe ikheun. Ikheun bak kasidah. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka keu apui tudong hana neuingat Nabi Muhammad umat geumita. Keuneuk ikheun kan? Meunyoe meunan seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Jadi geutanyoe keuleubihan umat Muhammad adak tamong nuraka, Mantong na harapan geujak cok lé Nabi Muhammad. Keu paleng kureueng tagantung droe teuh bak harapan nyan ju. Bak harapan geujak cok. Meunyoe duek-duek geutanyoe uroe nyoe sang meunurot hi teuh kan, meunyoe hi geutanyoe nyoe duek-duek amalan geutanyoe nyoe sang, meunyoe keu nuraka cit yakin teutamong, cit tamong. Ha, kan? Ma teungku, adak teungku pih tamong sang meunurot hi. Ha, kan? Jareueng that-that ureueng nyang hana tamong. Tapi adak tamong nyang taharap lé geutanyoe beuteubiet. Beugeujak cok Nabi Muhammad. Jadi umat Nabi laén hana teubiet lam nuraka. Lheueh tamong nuraka peugah kem, ju di dalam. Tanyoe umat Muhammad na harapan teubiet, tapi barô teubiet, nyan, ci deungoe barô teubiet. Beuna dua macam bak geutanyoe. Meunyoe na dua macam, nyan na harapan geujak cok lé Nabi Muhammad. Nyang peurtama beuna bak geutanyoe iman. Sabab neukheun lé Nabi, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Han keukai sidroe ureueng, artinya han tinggai sabe-sabe lam nuraka. "Man kana misqala zarrah minal iman," ureueng nyang na bacut iman. Meunyoe meunan peue theun iman nyang kana. Peue ata iman Teungku, amantu billah. Patéh keu Allah. Beupatéh Allah nyan na. Keu masalah hana neuseumayang hom neuh. Tapi beupatéh keu Tuhan. Paleng kureueng ikheun lé gob hana seumayang droeneuh. Ikei hana, oh, hana seumayang. Puasa, puasa pih kuteun di ikei, maté ku nyoe kupuasa. Hana neuboh-boh jakeuet, ho kubuet keu gob, kée keudroe ku hanté. Mai droeneuh kiban lé ka, ho peue kiban-kiban. Tuhan patéh, kée Tuhan patéh. Ét didinai lé ka jeuet. Keu Tuhan bék balek-balek. Beupatéh nyan, nyan iman, patéh keu Nabi Muhammad. Itanyong lé ureueng na khauri mulod droe, keh na khauri, peue khauri, khauri nyang na droe awaknyan ungon sagai. Mana na meuseuleuweue-seuleuweue, na meuseuleuweue-seuleuweue droe keu Muhammad. Mana patéh droe Nabi, droe na soe Nabi, ikei Nabi, Nabi Muhammad. Teutap Nabi Muhammad ikei. Mang khauri mulod, hai khauri, hai khauri ikei. Man pajoh khauri neutem, nyan, kui kai ata gob khauri nyang penting kan? Nyang keu Nabi Muhammad beuyakin nyan iman. Geukheun amantu birrasul. Meuiman keu malaikat, nyang keu nyan sagai peuteun. Nyan harapan geujak cok lé Nabi Muhammad. Teuma meunoe nyang tapeuteun iman nyan nyang na iman. Meunyoe hana iman, peue tapeuteun? Iman meulimong dan meukeuphon dan peue tapeuteun. Ya kan? Nyan keuh lagée tanyoe jak bak rumoh ureuëng kaya, tapeuyö ureuëng kaya, meunyoe tapeuyö ureuëng kaya teungku ngon gasien, nyan na makna tapeuyö. Tapeugah bak ureuëng kaya nyan meunyoe gasien droeneuh singoh neupreh, beupayah neuéh u, payah neukueh lueng. Nyan cukôp yö keu ureuëng kaya teungku, nyan han teungeut malam meunyoe nyan tapeuyö. Tapi meunyoe tajak u rumoh ureuëng gasien nyan tajak peuyö. Taba susu-susu, taba takat-takat, tapeugah, nyan meunyoe singoh payah neukeureuja éh u, geukheun po singoh, cit ka uroe nyoe buet u nyan geutôt. Pane yö, geumah keurugoe saka ngon susu mantong nyan. Meunyoe meunan, Teungku, ci neueu saboh cuntoh. Sidroe ureuëng ipok lé moto, Teungku, brum, ipok lé moto, ulée geuyue ban moto jigileng, geuyue moto beureutôh ulée meuhambo utak. Sidroe teuk ureuëng ipok lé moto, ulée geuyue ban moto, ulée geukapiek meunan ka lipek, tapi hana meuhambo utak. Rupanya seutôt yue ban moto, ban saboh nyan hana, ho utak, ho utak. Rupanya telepon u gampông, "Pak keuchik, sang nyoe rakyat droeneuh nyoe, Pak, ka ipok moto ulée ka beureutôh ka piek, tapi hana utak aneh." Geutôi Pak keuchik, "Memang hana utak awai kon jih." Cit meuutak that. Meunyoe meunan nyang meuhambo utak, nyang na utak, nyang hana utak peue meuhambo. Ah, nyang tapeuseulamat iman, nyang na iman, nyang hana iman peue ata tapeuseulamat. Ah, iman wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis qiyamuhu bi nafsih. Wahdaniyah, kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, trok bak mutakallimun keudeh. Nyan ata nyan peutheun ata kana. Meunyoe ka lheueh meukeupon, peue ata na peutheun. Meunyoe meunan nyoe modal peurtama geutanyoe geujak cok lam nuraka. Nyang keudua, barô geujak cok geutanyoe lé Nabi teuh lam nuraka, beuna bak geutanyoe Islam. Nyan Islam bék gadôh. Peutheun Islam beukong. Beubangga teuh ngon Islam. Geutanyoe uroe nyoe han bangga lé ureuëng ngon Islam. Meusi ureuëng pakaian beumeu-Islam malée. Aneuk miet muda tayue jak bak undangan, yue sôk tupi, pakèk jakrong, maté mai jih jak. Ladôm na ureuëng geusôk siluweue, siluweue li bajée-bajée u blong, pakèk tupi, cok lé ngon bluet, peusôk tupi, geucok tupi, pinah bék ka peusôk-peusôk, ai kheun teungku ndeuek. Watée ikheun teungku malée, geupuji takheun aneuk bajeueng. Puji takheun kaplat. Watée ikheun teungku malée, di teungku cit pakaian ureuëng Islam. Ata uroe nyoe tanyoe neueu malée teuh ata awai. Contoh nyang paleng toe mi, ci neueu mantong, ha. Ureuëng Aceh jameun geuseugot ôk ureuëng agam, ureuëng agam seugot ôk, iji na lhée dua macam cara seugot ôk nyan ureuëng agam. Geuseugot ôk dari uneuen keudeh geusebeng wie. Atawa na sidroe teuk dari wie geusebeng uneuen, ka meunan seugot ôk. Nyan seugot ôk ureuëng agam. Di ureuëng inong ngak bék saban ngon ureuëng agam, geuplah teungoh. Geuplah teungoh geuikat u likot, ka meunan ureuëng inong seugot. Watée meugutée geuseugot dari likot nyan keunoe ukeue. Aci neueu watée rayeuk aneuëk-aneuëk miet lawét nyoe na itueng lom beulagée yah. Watée seugot ôk uneuen kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong bak teungoh meunoe cot. Seupôt aliran. Iseugot ôk dari likot keunoe ukeue. Meubalek hai tueng beuhi yah. Meunyoe hi yah hi malée. Maka Nabi Muhammad nek-nek geutakheun, Abu Syik geutakheun. Nabi Muhammad aneuëk Abdullah, boh até Aminah, mak geuh Aminah, nek geuh Abdul Muttalib, nek nong geuh bak mayeuek geuh Fatimah. Takheun bana keuluwarga, beutakheun. Tapi aneuëk muda nyoe beutakheun, "Hai, Ibrahim, Ibrahim bin Hasan." Tu'ôt bék asa-asa anda beuh Ibrahim, Ibrahim mantong tumbok kaya geuma. Bék kheun-kheun nan yah kée, ya, bék takheun nan yah. Malée nan yah. Peue yah, yah, tok-tok kheun-kheun nan yah gob. Nyan beungéh keu nan yah. Padahai beumeu-Islam. Islam beubangga. Kafé kok bangga ngon kafé tu. Kafé jatah tamong nuraka, tapi bangga. Meusi meu'en bola kafé, tum blum ipeulop lé kafé. Nyan meunyoe na taloe takue palang salib, icok icom. Icom palang salib. Padahai jih jatah tamong nuraka hana teubiet. Meunyoe hana takue bak takue nyan, ipeugét lambang jih, siap, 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 ipalang bak badan. Eu keudeh u langét peugét palang laju. Nyan gamba palang salib, nyan eu kafé. Bangga jih ngon kafé. Tanyoe ureuëng Islam han bangga. Aci neueu contoh. Di kafé watée neujak bak gereja mandum meutuléh kan, gereja Protestan Kristiani, meusti kan Kristen ituléh lom Kristen, Buddha ituléh, Kristen macam tu ituléh kan. Aneuëk. Itanyoe ureuëng Islam uroe nyoe na beuhe teuh lagée. Dinoe di Aceh Teungku, aliran jameun, meuceukat keu jameun, aliran dua boh toh aliran di Aceh. Ahli Sunnah wal Jamaah nyoe nyang diakui lé pemerintah, Ahli Sunnah wal Jamaah ngon Muhammadiyah, ka nyan sagai. Ha, nyan dua nyan, nyan dua macam sagai aliran jameun, hana si jinoe, jinoe meukupruk lahé aliran. Jinoe kan na Gafatar di Aceh, na Wahabi di Aceh, na Syiah di Aceh, na Ahmadiyah di Aceh, na Muhammadiyah. Yôh jameun dua macam sagai, Ahmad Muhammadiyah ngon Ahli Sunnah. Tapi bak sampoe uroe nyoe hana göt nyan. Muhammadiyah ngon Ahli Sunnah wal Jamaah na göt. Hana. Itanyoe nyang Ahli Sunnah wal Jamaah lagée nyoe watée mulod tasi leumo-leumo tau keu khauri ubé raya. Di awak Muhammadiyah hanjeuet khauri jih. Nyan barô Muhammadiyah, galom Muhammad Taib. Geutalô lam Muhammad i Aceh, Muhammad Ramli, Muhammad Syafi'i kadang. Na nyang hanjeuet meuseumayang tu. Tapi ci neueu, awak Muhammadiyah ituléh meusi bak rumoh sikula, SMP Muhammadiyah. SMA Muhammadiyah, meunyoe meuseujid ituléh, Masjid Muhammadiyah. Ituléh, hana patéh, neuseutôt lôn, lôn ba, lôn peuleumah. Meutuléh. Di Kuala Simpang Birayam tuléh bak masjid, Masjid Muhammadiyah. Ituléh gob. Itanyoe nyang Ahli Sunnah wal Jamaah cukup ramé, na tom tatuléh. Nyoe inoe gampông nyoe nam tuléh Meunasah Raya Rubée Ahli Sunnah wal Jamaah. Nah, pat cukup neukalon. Hana. Bak-bak meuseujid hana tatuléh. Gara-gara hana tatuléh, ong ujong icok lé gob. Mangso lé ureuëng, icok nungku nyang ka icok na lagak. Neueu meuseujid Banda Aceh, kan keubanggaan ureuëng Aceh. Ubena ureuëng Aceh nyan meuseujid nyang paleng hayeue bak geutanyoe kan, nyang tabangga-bangga lé nyoe. Tapi teumeung cok lé gob, uroe nyan kon. Uroe nyan kon, uroe jih kon. Teurawéh lapan meuseujid Banda Aceh. Khutubah Jumat hana ulang. Watée lheueh seumayang hana lé meudoa. Watée suboh ka hana lé kunut. I meuseujid Banda Aceh. Uroe nyan na nyang padum ka karab bèk sithon ka u likot. Beudôh ubena ureuëng dayah-dayah, abu-abu mandum, jak lakée ateueh pulang meuseujid Banda Aceh. Ya kan? Ka talakée lakée pulang. Meunyoe muphom lakée pulang, nyan ka lheueh icok gob. Meunyoe hana icok gob, peue lakée pulang. Meunyoe meunan dum meuseujid Banda Aceh iteumeung cok lé gob, baki meulasah geutanyoe nyang na di Rubée Raya nyoe. Cit ka lheueh tajok lé keu gob, hai tu. Nyoe, tanyoe ka lheueh tajok, hai tu geura. Hai pat lé mungken tajok keu gob teungku, nyoe ci neueu, watée suboh hana ureuëng. Watèe saboh hana ureueng ka lagèe peugah pengumuman, pengumuman meulasah hana pakai saboh nyoe, soe nyang pakai, pakai aju. Tantang ka meunan phon. Meuseujid lagèe apa nyan? Meunyoe na mugrib ureueng azan, "Hayya 'alas shalah," na ureueng limong geuseumayang. Isya teuk na lhèe, geusuboh jih le that. Meunyoe nyan na ureueng jak seuboh, "Hayya 'alal falah." Nyang keujeuet baroesa kan karena le niet ureueng jak suboh. Watèe geulah meuseujid baroesa Tuhan geubri geumpa kan suboh. Daripada meuseujid kosong keudroe geulah jeuet meuseujid. Hana soe tueng teuh suboh. Nyan, nyoe keu tanda. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, geutanyoe Islam beubangga deungon Islam. Bila peureulèe bak rumoh tatuléh rumah orang Islam. Nyang bak KTP keunan meutuléh nyan. Bak KTP watèe neueu nan kan dituléh nama Nurhayati watèe kan. Nurhayati bin Muhammad Taib, tanggal lahir tanggal 19 bulan 7, 1988, meusti alamat Gampông Raya Rubèe, ileueng nyan agama Islam. Keunan meutuléh nyan. Ha. Nyang laén kan ku tuka laju nyan, nyang meutuléh agama Islam nyan bèk tuka-tuka, nyan bèk li nyan. Bèk li-li nyan. Laén bila peureulèe balek laju, nyang nan-nan nyan bila peureulèe tuka laju, nyang nan Zakaria barokon nyoe ka 2016, tuléh balek laju Jaki boh nan. Ha, tuléh laju. Umu-umu dah balek hana masalah. Nyang barokon umu 70 balek peugöt 17. Ha, cara tamita teuh ôk nyang kayèe putéh nyang ateueh ulèe kan tacèt itam keulayi jak hana masalah. Murah ongkoh cèt. Bloe cèt semprot 25 ribèe, rrrr, siat kali. Nyan tabalek laju, oh, masalah mo peureulèe teungku igoe teuh hana lé, kiban tapeumuda droe teungku tabloe igoe, bak tukang igoe nyan sijuta teungoh tabloe peunoh babah ibi igoe pre lam dua aneuk. Ata lé ibu nyan peugah nyoe pak puwoe keu gratis, kadang gadoh-gadoh jih jipakè nyoe tu. Ha, cara tamita ngat muda mangat that, nyang piep-piep rukok, nyang ureueng tuha piep rukok ngat muda, tetapi piep dot ramé-ramé. Bloe dot eunteuk nyang gèt nyang model yong-yong nyang 15 ribèe nyan, ku that trép itu na. Na payah teut-teut, malam lam keuleumbu jeuet piep hama asap. Nyang muda-muda, nyang muda-muda, nyang sôk-sôk siluweue puntông teumé bola, nyang ka hawa beumanyak lom. Ah, na masalah eunteuk, tasôk siluweue tapakè pampers mandum. Laén balek laju, nyang bèk tatuka nyang meutuléh agama Islam. Nyoe keuh nyoe ineuk balek. Ineuk balek. Ci neueu uroe nyoe karu. Indonesia meugok-gok, Indonesia beudôh jak demo ramé-ramé keudeh u Jakarta jak, tok gara-gara sidroe Cina paléh nyan si Ahok limpap nyan. Han, jih sidroe sampoe uroe nyoe han ék isak lam peunjara. Tapi meunyoe ureueng Islam meuplup lam peunjara isak. Nyang hana-hana teubukti culok, Abu Bakar Bashir kan, ureueng ka tuha tadi ureueng seumeubeuet lam peunjara sampoe uroe nyoe. Meunyoe teungku cit meuplup lam peunjara, tapi si Ahok limpap nyang baroesa ikri, "Saya menyesal." Ka hana tamong peunjara. Hana ék soe pike keu jih, geutacok beudé tum tatimbak bak ulèe, tawoe ju keunoe habéh masalah. Nyan. Meunyoe meunan ci neueu uroe nyoe ineuk lheueh Islam bacut-bacut. Masalah PKI uroe nyoe cukôp maju, ka bak-bak péng nyan. Ci neueu bak péng, ka na gamba palèe ngon arit. Nyan ka ata PKI nyan. Uroe nyoe cukôp jai ka PKI. Cina uroe nyoe cukôp le ka di Indonesia ineuk kuasai nyan. Uroe nyoe baru sadar ureueng. Ineuk geutanyoe Islam han bangga lé ngon Islam. Entée ka lheueh keu karab lheueh keu gob, barô sibok dia. Nyan keujeuet agama nyoe bak-bak KTP ukeue ipinah Islam. Bacut, bacut, bacut cara ipinah. Nyan keujeuet nyang meutuléh agama Islam nyan bèk tuka-tuka, bèk neusampoe-sampoe, nyang ada ijok péng le, péng neucok laju nyan bèk tuka. Bila peureulèe kan, meunyoe bak lôn neutanyong sang-sang KTP nyan neumpah trok bak maté cit tabak. Bila peureulèe tapeugah bak Teungku Imum nyan teuculok lé ija kafan KTP. Pumat bak jaroe manyèt, peuduek bak dada inoe. Teutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Bèk tho-tho, peuleumah KTP, Islam, Islam, Islam. Beubangga deungon Islam. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peue ata keulebihan geutanyoe umat Muhammad, ci neueu lé. Ya kan? Nyoe keulebihan geutanyoe umat Muhammad. Geutanyoe umat Muhammad le that istimewa geupeugah lé Allah. Di sampéng adak tamong neuraka na teubiet lagèe haba tanyoe. Adak tamong na teubiet. Ah, ahli nyan ci neueu, geupeugah geutanyoe umat akhé zameun. Umat Muhammad umat akhé zameun. Keupeue geupeugah akhé? Rupanya leubeh ureueng akhé teungku hana preh gob. Ureueng akhé na preh gob. Hana, nyang preh. Geutanyoe geupeugah umat Muhammad akhé zameun, ci neubayang, meusti geupeugah tanyoe umat awai jameun, masa meusti Nabi Idris, umat Nabi Idris ado. Adam, Idris, ya. Jameun nyoe phon Nabi Adam, Nabi Adam, Idris, Zakaria, Saleh, Hud, geupeugah trok keu umat Nabi jih. Meunyoe tanyoe uroe nyoe kan ka maté, meusti umat Nabi Idris kan ka maté kan? Padum reutôh ribèe thôn ka maté. Aci teuk neubayang, meusti na uroe nyoe ureueng nyan nyang ka maté 800 ribèe thôn meusti, 800 ribèe thôn. 800 ribèe thôn ka lam kubu. Meunyoe teukeudi meureumpok nikmat kubu ka keujeuet, meunyoe meureumpok azeub, azeub geupoh sabe-sabe lé malaikat, geureubum, geureubum geupoh. Nyan malaikat geupoh sabe-sabe, manyèt nyan geukheun bak malaikat. "Hai malaikat, pajan kiamat lé, ngat seuleusai nyoe bèk poh-poh lé." Geujaweueb lé malaikat, "Wah, hana kiamat-kiamat." "Man hana kiamat?" "Hana." "Pakon hana kiamat?" "Awak rubèe gohlom habéh maté." Meukeusud lé ureueng nyan peue urusan kamoe ngon awak rubèe? Karena awak rubèe nyan pih umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh Muhammad, umat Muhammad, hana kiamat donya. Berarti mantong keunong poh. Itanyoe ureueng mantong takhém-khém. Teukeudi habéh maté nyoe, brum maté mandum, plup maté mandum. Geupeugah kiamat tu. Sabab hana lé ureueng. Beutôi hana lé. Nabi Muhammad umat Nabi yang terakhir, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Umat Muhammad juga penutup segala umat, hana lé lheueh nyoe. Maka hana lé nabi-nabi laén, hana lé lheueh nyoe. Nyan ka lheueh. Meunyoe meunan tanyoe lam kubu hana treb. Brum maté mandum, kiamat, bangkét. Hana treb lom, nyoe ada ureueng nyoe ka meuninggai nyoe, golom treb lam kubu. Ha, meunyoe tabandeng ngon umat Nabi awai, nyan keuh leubeh geutanyoe nyang peurtama umat nyang akhir zaman. Oh, lheueh geupeugah geutanyoe akhé lé Allah, geupeugah gasien. Trok bak gasien na keuleubehan. Pakon? Leubeh ureueng gasien ngon ureueng kaya. Ci neu, ci neu. Watèe jidrop sidroe ureueng kaya uroe nyoe, menteri drop, ipeuriksa teuk lé KPK. Keunan nyan korupsi peue kheun, Komisi Pemberantasan Korupsi. Ha, pemberantasan korupsi. Nyoe watèe peuriksa kan lhèe buleuen hana lheueh-lheueh ureueng kaya. Itanyong harta nyoe, toko nyoe, aset droeneuh, meusti na tanoh geutoko i Banda Aceh, rumoh geuh nyang i Medan na meulhèe boh, moto geuh na meu-17 boh, perusahaan nyoe. Nyan hana lheueh-lheueh ipeuriksa. Tapi meunyoe ureueng gasien, na treb peuriksa. Meusti peuriksa bak jalan lé polisi, teuseutôp moto, "Ya, selamat malam, Pak." Teu'oh lé ureueng bak moto, "Malam juga, Pak." "Ini dari mana ni?" "Dari Banda Aceh, Pak." "Mau ke mana ini?" "Mau ke Medan, Pak, rencana, Pak." "Ya, surat-surat kendaraannya?" "STNK-nya, SIM-nya." Udah lé peuriksa. Lewat sidroe ureueng ngon icangén, na tom pernah, "Selamat siang, Pak, surat sepedanya?" Nah. Hana. Ikeu polisi ju lewat, ya. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." Buja ju deh, polisi. Hana ka mudah ureueng gasien lewat. Ya kan? Hana, nyang keulebihan ureueng gasien. Ureueng kaya hana lheueh. Meunyoe donya lhèe buleuen hana lheueh peuriksa, di akhirat geupeuriksa lé malaikat meuthôn hana lheueh. Geutanyong bak ureueng kaya, "Ho, na seumayang, nyang phon geutanyoe seumayang?" Geutanyong lé ureueng kaya, "Awak seumayang, hai, meunan nyan na, meunan nyan tan cit." "Mang peue jak na seumayang?" "Sibok dah." "Mang peue kah mantong sibok, gob laén ka sibok cit." "Nyang keu gob laén sibok, lôn sibok." Hana ka seumayang, nyoe bak that tanyoe, meusti nyoe contoh teupeuriksa lé manusia lé, tapeugah kan? Geutanyong lom, "Na puasa?" "Hana, sibok cit geuh awaknyan. U Medan leubeh keudeh, trok u Medan, paét na puasa di gob ipajoh bu dum, aku pajoh bu ju lom." "Na boh jeukeut?" "Oma nyan pih hana." "Na jak u Tanoh Suci?" "Oh, hana meuteumé jak, teungoh sibok that gampông, nyang keu urosan nyoe ini itu, hana lheueh-lheueh dia." Ureueng kaya. Geutanyong moto nyoe, geutanyong tanoh blang. Mang geutanyong bak ureueng gasien lé malaikat. Kok bagah lé? "Na seumayang?" "Ho cit tajak hana seumayang." Laén pih na toh jak seumayang droe. "Na puasa?" Teuh lé ureueng gasien kiban, "Na puasa. Ilôn kon buleuen puasa, pih puasa." "Mang peue puasa sabé-sabé?" "Ah, meunoe, dak pajoh hana peue pajoh. Tawoe rumoh hana teupeue pajoh. Puasa ju deh." Seuring that puasa kamoe. Si geutanyong bak ureueng gasien, "Na boh jeukeut?" Bak ureueng gasien nyang boh jeukeut. Geutanyong lé ureueng gasien, "Peue boh jeukeut?" "Gob biasa boh keu lôn." Lôn siat cok-cok jeukeut bak gob saga. Mang kali nyoe peugah lôn lé hana gak padé ni boh-boh wayang u. Maka cukup mudah urusan. Geutanyong bak ureuëng gasien, na jak u Tanoh Suci? Bak ureuëng gasien, hana jak tanyong malaikat. Meusti geutanyong, na jak u Tanoh Suci? Geutanyong lé ureuëng gasien, peue jak u Tanoh Suci, mu tanoh abée hana kujak. Padahai tanoh abée empat silimu, hantom kujak. Ipakat jak ureuëng nyan na, ya intat linto lé awak nyan, lakée ongkoh moto, hana kujak aju kèe. Ha, gitu. Mudah that proses. Ya kan? Aci neueu lôn peugah contoh, ya, contoh kan. Meusti dikeudi banjir, ie peunoh ie krueng, ie banjir mubulak-bulak ie. Nyan soe awai plueng, soe bagah plueng ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Maka ureuëng gasien. Ureuëng gasien lam peureulée trieng jeuet plueng, hana pakai batu lewat plueng. Ureuëng kaya jeuet plueng. Hana patéh ci neupeugah lam gampông sigoe lomba lari ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Pasti meunang ureuëng gasien. Ureuëng kaya jeuet plueng. Ureuëng kaya pruet gob raya. Nyan leumoh nyang biasa geuék moto, geutreun moto geuék Honda. Ureuëng gasien tiep uroe jak teumpat. Tiep uroe geuplueng, hana main bola geulék leumoh. Eh? Ureuëng kaya geupajoh sie kaméng ék darah. Ureuëng gasien hana payah pajoh sie kaméng, geulék-lék kaméng ék darah. Ipajoh campli nyang geulék kaméng, igrob pageue awai nyan droe geuh. Geuteumeung kaméng geuikat ngon geurusong lom, geuseumpom lam leuhop, cok lé ama geuh. Geukheun lom bak kaméng, geutai ék darah, uroe nyoe 100 ék darah. Hana geupajoh ék darah. Meunyoe seumpat darah droe 250, 350 cit stroke. Nyan ni. Ureuëng gasien. Meunyoe plueng bagah that ureuëng gasien, ureuëng gasien bang geu, ie banjir, peunoh lam blang. Geuwoe rumoh geupeugah aneuk miet, aneuk miet deungoe meusti malam. Beuda, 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 aneuk meutuwah. Ie ka peunoh lam blang, meugulong-gulong ie. Na hawa keu maté dan kèe kuplueng. Rrrr, geuplueng nyan aneuk geucudup, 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 aneuk geulang rak pageue, rak yub pageue lewat. Padahai pageue nyan iboh jareueng, rak ilop-lop kaméng meureuka rak na ilop jih. Aneuk ureuëng gasien. Curu, cudup, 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 até pageue gob keudeh, rrrr, lam peureudée ateueh geuteumbôh luar nyoe. Trieng meuduro, cit rak nang jak koh-koh trieng meureuka. Lewat geuplueng keudeh lam gampông gob. Sira geuplueng nyan geuteumeung bak plueng bantai ngon tika geugulong kanot bu saboh di jih. Troh keudeh itée lé gob, peue lé plueng lé. Peue roh hai ie raya hai ék geutak nyan. Pat raya ie, ngon pat droeneuh, hai gampông raya rubée. Oh, patot keu raya ie teuba gampông raya droeneuh. Cit gampông ubuk-ubuk ie ie. Bèk kapeugah macam-macam, kabeh rukok lé teuba bah. Ijok rukok Samsu balot teuba, geupiep nyan itien 2 jeuem plai ulèe. Duek keudroe. Ya, siap. Akhirnya dudoe ka trok laén nasihat na 2 jeuem ka trok bantuan, bantuan, bantuan iba Indomie, geuh nyang kanan-kanan geutiek ju lam Indomie. Ramah-ramah Indomie tiek lam kanan geutheun ie bak meulata beu, oh, peuduek hila kuam na, geutetek broh ka masak, pajoh-pajoh nyan singoh beungoh jaga keulai. Han ureuëng gasien. Na kan? Di ureuëng kaya, han geuteumeung plueng nyan. Di ureuëng kaya, suab bang geukalon lam blang, ie ka diék nyang tamong dalam ilée geujak peuplueng dokumen nyan. Paspor geujak cok, surat tanoh, surat moto, geutak le geuyan dokumen. Di ureuëng gasien peue dokumen nyang na, ka umpang seumén ka bak gob lakée. Umpang seumén rencana dipék bak bintéh, ka keuh bah nyan keudeh singoh lakée laén. Nya kan? Di ureuëng kaya teungku béreh han béreh, ka geupinah leumari-leumari ubé raya, geubeuet sidroe geuh ék, keuneuk lakée bantu bak gob-gob ka abéh plueng. Geupinah teumpat éh kasô, gobnyan éh nan teubai. Kasô Alga atau Supreme Bed, ya éh nan kasô, cukôp manyang kasô. Nyan kasô nyan nam teuh hana peue tabeuet. Kasô ureuëng gasien kok mudah, kok ci neueu hana patéh ci neujak rumoh ureuëng kaya, na tom gadée kasô ureuëng kaya i luwa. Hana ék geuboh. Nyang seuréng gadée kasô ureuëng gasien, ureuëng gasien sira geuteubiet u nyepan teupageue geulambong. Keunong ujeuen malam, singoh tacok lom, singoh tho lagée that lom, meukapeue talé keu bantu. Ya kan? Nyan sira geutamong dua boh dijik kasô, wiwi uneun. Ék dijik dua boh, ata ureuëng kaya nam hai tabeuet, nyang Supreme Bed Alga, nyang ini jeulaih. Geupinah-pinah nyang geupinah hai sofa, nyang kursi, na peue geubeuet. Di ureuëng gasien cit peue kursi nyang bangku ata leubeh peugah keureunda bapui koh-koh peugah bangku bak. Ata geucangkot pih ateueh nyan, geuduek pih ateueh nyan, nyan bak awai nyan keudeh. Nyan bangku ureuëng gasien, bak nyang ka gak that. Leubeh bapeueng keureunda goe. Ata éh na leubeh keu ka bie keu peugah bangku nyang sira ipéh keureunda geuteumeung péh bangku. Sira geuwoe. Nyan ni, sini wien peuti. Nyan, ranan taneuh. Ureuëng kaya teungku nyang jeuem mantong jam dinding nyan ata ureuëng kaya, nyang ata teudong nyan, nyang jeupara nyan, 7 juta aju. Beu raya jam dinding nyang model lagée boh soe dalam api-api nyan. Padahai teuta-eu poh sadum jih ngon poh jeuem gob. Nyan 7 juta keudroe, tanyoe 7 ribèe, teuta-eu jeuem saban jih 12 jeuem dalam. Nyan hana peue-peue sidroe jeuem nyan. Tapi jeuem ureueng gasien pane na tageutipèk bak bintéh saboh, taibi caleg, na gamba caleg dua dalam geudeng. 7 ribèe. Alèh nyan jeuem awai ata ureueng gasien dah ijak. Ata ureueng kaya barô poh 8, ata ureueng gasien ka poh 2, ata malam barô maté hana ijak lé. Nya. Ureueng gasien sira goe, alah meujeuem maté bah inoe beurangkat. Ureueng kaya geupeuselamat jeuem nyan lé. Alèh nyan dudoe geupeuteubiet moto-moto, geupeuteubiet geuneuk karat, geupeuteubiet meuantok yo geuhabéh meucureh moto. Geupeuteubiet moto geujak cok honda, lhèe boh honda dalam dang peuteubiet honda. Alèh nyan dang geupinah TV, kulkas, lhèe pintoe pih dang geubeuet nyan watèe bèk mai tamong banjir. Abéh geupinah mandum geusok dada, alhamdulillah, iya ka peunoh maté nyan saban cit. Keupeue seulamat hareuta nyawöng teuh maté? Di ureueng gasien ka lheueh geugroe beuho gampông gob tumbôh yo. Dari hinoe geukoh yo u Tungkop, geuteumeung jak u Tungkop inan, geupiôh bak dayah Tungkop, geutakat lam u Caleue keudéh. Trok keudéh kheun tah martabak, siteungoh kaboh, bèk le that. Trok bak martabak sikhan baju. Ka beureh nyan. Ya, dikalon. Meunyoe meunan tanyoe ureueng gasien le that keulebihan ngon ureueng kaya. Maka geupeugah umat Muhammad gasien lé Allah. Umat Muhammad hana kaya ngku. Meusi uroe nyoe soe nyang paleng kaya? Hana, hana nyang paleng kaya. Kaya that ureueng awai. Umat Nabi Musa, na tom neudeungoe ceurita Karun? Ceurita Karun, Karun kan paleng kaya. Dumna kaya Karun. Aneuk gunci kama jih payah iba lé keuleudée pasoe lam guni, ikat lam guni wie uneuen peuduek ateueh keuleudée, payah iba lé keuleudée trok meunamboh keuleudée, aneuk gunci kama. Teuma soe nyang ka kaya dumnan ureueng? Takheun kaya tanyoe uroe nyoe na 300 boh kama teuk, 300 na aneuk gunci, 300 na aneuk gunci lam kantong ileue lam tasab. Tasab. Hana payah haba lé keuleudée. Meunyoe meunan kaya that Karun, sampoe hareuta-hareuta gob geupeugah hareuta Karun. Sidroe ureueng di gampông raya rubée nyoe bak geukeutrön lam krueng, bak peugleh-peugleh krueng geupinah trieng, meuteumeung teuk guci, saboh guci ubeuet bak geubuka méuh di dalam. Nyan cit meugah saboh nyan. Ureueng meuteumeung hareuta Karun. Ka geupeugah hareuta Karun. Padahai Karun u Caleue hantom ijak. Di Karun hantom ijak u Tungkop, tapi pakon takheun hinoe meuteumeung hareuta Karun. Nyan duek kaya Karun jameun sampoe hareuta-hareuta gob peugah hareuta jih. Karena jameun seumpat iuet hareuta lé bumoe hareuta Karun nyan. Maka ureueng asai geuteumeung hareuta lam bumoe geukheun hareuta Karun. Kaya that-that. Nyang meunan umat Muhammad hana kaya geupeugah lé Allah. Nyan keuh keuleubehan rupanya. Nabi nyang paleng gasien, Nabi Muhammad. Tapi babak seulaweuet peugah, malainkan nyang na hareuta neukeubah sidroe jariah limong boh unta nyan, sidroe lamiet limong boh unta geukeubah lé ureueng chik. Gasien that Nabi nyoe. Padahai Nabi nyoe meunyoe geutueng lé Allah, meunyoe geutem, Allah Taala geutawarkan, "Muhammad, meunyoe tatem lé gata gunong-gunong nyan lôn peugöt keu méuh, lôn peugöt keu intan, lôn peugöt keu peurmata, iseutôt gata likot ho nyang tajak, Muhammad." Tapi neukheun lé Nabi Muhammad, "Hana payah, ya Allah." Malah Nabi geumeudoa, "Neupeugasien lôn, ya Allah, dan singoh di akhirat neusidang lôn ngon ureueng gasien, ya Allah." Nyan. Malah Nabi singoh di akhirat geumeusapat ngon geutanyoe-tanyoe gasien. Nabi Muhammad hai mi meutuwah, watée geubeudôh beungoh, bak rueng meucab peuleupeuek-peuleupeuek kurma bak rueng beukah bak geuéh, hana kaso bak geuéh. Tanyoe uroe nyoe hana kaso sipeurimben, na gapeuh nunggu. Hana gapeuh na karton, tasuson karton beumanyang taéh di karton han meunyoe. Tabeuleueng seupre-seupre, hana meucab bak tuboh. Tapi Nabi Muhammad meucab sabe watée geubeudôh. Ija-ija geubeukah meukeumai ngon bak kurma, peuleupeuek kurma. Nyan dub gasien. Nyang keujeuet keuleubihan gasien geupeugah umat Muhammad, na keuleubihan geupeugah lé Allah. Óh lheueh geupeugah akhé zaman geupeugah gasien lé umat Muhammad. Ci neueu nyoe keuleubihan. Meunyoe tapeugah ceurita lahé Nabi ka sering ureueng peugah, kan? Ha, ci neueu keuleubihan umat Muhammad. Óh lheueh geupeugah gasien lé Allah, geupeugah umu paneuk. Hana panyang umu deh. Umat nabi-nabi jameun uku panyang-panyang that umu. Nabi-nabi awai na 800 thon umu, 1000 thon umu, 900 thon umu. Nabi Muhammad 63 thon umu. Meunyoe meunan umat Muhammad hana panyang umu. Nyang umu umat Muhammad uku hana nyang panyang, jareueng that. Itanyoe abéh teuga 80 thon hanjeuet dikeue. Hinoe lam gampông nyoe na ureueng 90 thon umu. Nyang trok umu 200 thon ka hana. Itanyoe tingkat 90 thon geubi umu mantong nyang ka hana beutôi lé nyan. Bu ka taramah-ramah ék, meunyo ramah-ramah ék ka tapike bu. Meunyo geukheun bak aneuk kaboh kuah keunoe, kuah geuboh lam ék. Ya kan? Ék keuneuk pajoh bu, kadang-kadang geukheun nyoe ka tiek lam WC, bu geuyue tiek lam WC, balek-balek ka. Maka geupeugah paneuk umu. Óh lheueh paneuk umu syeuruga meuhai. Taibadat niet, Meunyoe niet amalan keuneuk tamong syeuruga kiban cara. Tapi Allah punya cara. Nyan, na cara. Ci neueu meunoe. Sidroe aneuk dara tinggai bak toko. Toko meukat meuh. Toko nyan lhèe tingkat. Itanyoe uroe nyoe na péng 50 juta. Meuheuet taneuk duek lam toko nyan, taneuk duek lam toko nyan. Nyang toko nyan beujeuet geutanyoe inan toke inan. Beutinggai tanyoe i dalam inan. Na cara bak droeneuh cit seumiké dah. Toko gob trok 3 miliar, 3 M yum. Meusi Banda Aceh di kan, lhèe boh tingkat toko gob, 3 miliar yum. Itanyoe péng 50 juta, beutatamong tanyoe u dalam, beutinggai tanyoe u dalam, na cara? Hana kan? Hana meunyoe neuseumiké meunan. Tapi meunyoe tamiké cara laén, kiban cara tanyoe beu lam toko nyan. Bèk tabloe toko ngon péng 50 juta. Peue cit? Tabloe po ureueng meukat. Ureueng meukat nyan tabloe. Meukiban cara tabloe ureueng meukat, hai meusi gobnyan na aneuk geuh saboh lé inong, tameukawen ngon aneuk 50 juta kan sép péng nyan. Watèe ka lheueh tameukawen ngon aneuk nyan, tanyoe ka u dalam cit. Meunan cit syeuruga uroe nyoe, syeuruga ngon ibadat han ék tabloe, jak meuratéb trok 100.000 goe simalam, soe nyang ka ék? Han ék taibadat teungku, tapi syeuruga hawa teuh. Tapeugah bak Allah, lam syeuruga pih han sanggob ulôn tamong, seubab desya lôn lumpah na han ék bileueng. Lam nuraka pih han sanggob ulôn tamong. Han ék su, han ék lôn theun su meuraya, ya Tuhan. Tapeugah bak Tuhan, lam syeuruga han sanggob, lam nuraka han sanggob. Untông na keu lé malaikat ho cit keuneuk jak. Tapi talakée bak Allah, neubi keu lôn seubeuna taubat, ya Allah. Nyan, beutateumeung deungon cara beutoe ngon Allah. Di lagée meunoe, bék tabloe toko, bék tamita syeuruga nyoe. Kiban cit, tamita gaséh sayang Allah beusayang. Asai ka sayang Tuhan ka jeuet, geupeuleueb keudroe lam syeuruga. Meunyoe meunan umat Muhammad ibadat niet, tapi kareuna Allah sayang keu geutanyoe, geupeurayeuk. Ya, seumayang nyoe siuroe simalam limong boh watée, nyan pih kon meusigoe that geupeugét. Geupeugét suboh sigoe, lheueh nyan hék tapreh kudeh poh 1 uroe barô teumé seumayang sigoe teuk. Oh, lheueh taseumayang poh 1 uroe siteungoh 1 leuhô, lheueh nyan tapreh duek poh siteungoh 4, keudeh poh 4 barô seumayang sigoe teuk. Limong goe siuroe, talakée teuk syeuruga Tuhan. Geutanyoe meukat laba treb-treb sigoe meurumpok taneuk bloe ata meuhai, pane mungken. Tapi geupeugét bonus lé Allah, taseumayang ngak le pahala seumayang, seumayang niet, tapi ngak le pahala kiban cara, beuseuring taseumayang jamaah. Sigoe tajamaah 27 deurajat leubeh pahala. Meunyoe limong goe, nanti kali 27. Limong goe siuroe nyan na jamaah bak limong boh watée. Kali 27, dub na jai seumayang. Geupeugét le pahala. Alheuh nyan pahala bak tatem jak bak beuet na majeulis taklim. Nyan taduek bak majeulis taklim mantong bak beuet ngon kitab hana taba, polpen hana, buku tan tatuléh han, taduek keudroe tadeungoe keudroe. Tapi geubi pahala, dub pahala taseumayang sunat 70 rakaat. Jak bak beuet cuma. Trok nyan duek, hai duek lé éh keudroe. Teungeut-teungeut na pahala. Bila peureulée watée jak bak majeulis taklim ba bantai-bantai. Geutanyoe teungku peue nyan, alah keunoe éh teungku daripada ku éh rumoh ngat le pahala. Allah sayang. Peue lom nyang seumpat geubi panyang umu bacut na umu, meusti lagée nyoe, teuk tateumeung tamong lam puasa. Lam puasa pih geuganda-ganda pahala. Naumus shaim ibadah. Trok bak éh ureuëng puasa jeuet keu ibadat. Nyan kalon rab pahala rab na nyan keu mu that pahala nyoe tatem. Lam buleuen puasa nyang geupeugah lé Allah Taala na simalam meunyoe roh tateumeung ibadat lam simalam nyan cukup jai pahala, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Simalam taibadat lagée taibadat 1000 buleuen. Pajan tateumeung ibadat 1000 buleuen. Tapi gara-gara meuteumé Lailatul Qadar ka le lom pahala. Alheuh nyan na nyang meunyangkot geupeugét pahala leubeh raya pahala taseumayang bak meuseujid. Daripada seumayang rumoh le that pahala seumayang bak meuseujid, beujeumot jak bak meuseujid. Alheuh nyan meuseujid-meuseujid di antara meuseujid-meuseujid geupeugét lom na meuseujid nyang cukup raya pahala. Itulah di Masjidil Haram, Masjid Nabawi geupeugét. Lhée boh meuseujid nyang paleng istimewa lam donya, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa di Palestina. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagée taseumayang 100.000 rakaat meuseujid laén, 100.000. Teuma pane seumayang saboh rakaat, paleng ubit keu dua rakaat seumayang, dua rakaat, 200.000. Nyang keujeuet meunyoe ka leupah keudeh, taseumayang ju buleue bacut ideh, tatawoe keunoe, na that lé payah seumayang. Teunyata lé ureuëng hana seumayang-seumayang sunat, bèk ka pike kèk ka na taideh lom, rasa hana habéh lom. Hana lé lhèe thon sigoe tajak lé keudeh kan seumayang lé ideh meu-15 goe ya Rab, tawoe lé keunoe lom. Ajeuk nyan tanyoe mantong. Hai teungku han ék tajak, teungku hana péng, kon hana péng, meukaleueng ngon kriet. Meunyoe meukaleueng ngon kriet nyan bèk u Tanoh Suci, meu Tanoh Mirah han trok tajak. Kriet tanyoe, kriet keu soe? Kriet keu Tuhan. Ci neueu meunyoe han ék, meunyoe han ék jak. Ureuëng cok moto, geucok moto kredit, teuh geutôb trok 3 juta, 4 juta sibuleuen. Sibuleuen 4 juta. Ma 10 buleuen ka 40 juta. Ya kan? 10 buleuen, tapi trok 6 thon kadang-kadang geutôb moto 4-4 juta sibuleuen. Pakon ék geupeuna péng 4 juta keu moto? Nyan gohlom rumoh. Keu aneuk ngon peurumoh, aneuk jak sikula macam. Berarti leubeh 4 juta ék geumita péng lam sibuleuen. Nyan keuh neueu teuh keudroe. Pakon keu Tuhan han ék tamita? Kriet. Geukheun lé ureuëng tuha jameun, meunyoe na até padé diglé woe u gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong. Peue makna na até? Kon até nyoe, meunyoe até nyoe leumo bire até. Arti até niet, meunyoe na niet padé diglé woe u gampông. Tajak u glé takula padé, tatajok. Padahai bui dum diglé. Tapeugöt rangkang-rangkang taéh inan, takoh padé, panen padé u gampông tapuwoe, tulo cicém cukôp le diglé, tapi padé tateumeung puwoe na niet lagèe awai. Tapi meunyoe hana niet padé lam umpang hai grob lam leusong. I sampéng leusong umpang-umpang inan takheun bak peurumoh, ya tatôb padé, kheun peurumoh, alah ku tatôb ujeuen lewat nyoe. Singoh ka tarek uroe, geukheun uroe nyoe tatôb padé, geuseuôt, "Peue tatôb padé pak ureuëng meuninggai sampéng rumoh, ka jak bak ureuëng meuninggai." Lusa ureuëng meukawen ladée, lusa raya ka jak keudeh, peumasan buet iteumeung deuk ban saboh rumoh padé na han teumeung tôb. Nyan hana até. Tanyoe jak u Arab lagèe nyan hai mi meutuah. Sit tajak u Arab hana niet, sampoe kiamat han teumeung jak. Aci neueu lôn peugah beuh. Sidroe aneuk miet muda nyang na lam gampông nyoe, meuturi bak FB keunan. Bak Facebook. Turi ngon sidroe aneuk inong, aneuk inong nyan i Banda Aceh di turi-turi. Inong nyan kan, peue kheun nyang lawét nyoe, perawat ikheun bak rumoh sakét keureuja. Ka tuléh na bak status tuléh sipo inong nyan, "Mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam dalam hidupku, yang bisa membimbingku dunia dan akhirat." Tuléh bak Facebook, mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam. Watèe meureumpok, lakoe kon meukeuimum, meukeumakmum hana pakai. Rupanya meuturi deungon sidroe aneuk agam sehingga meubalah-balah inbox, ka tuléh-tuléh SMS nyoe jameun kheun kan. Bak tuléh-tuléh watèe nyan kirém lé, dudoe pakat meukawen. Di Banda Aceh sinang. Beudôh po agam inoe jak keu aku dudoe peugah bak Teungku Imum, yue jak Teungku Imum. Jak lakèe. Beudôh Teungku Imum pakat dua geujok péng-péng bloe saka-saka kupi. Beudôh Teungku Imum jak lakèe teuk sinang nyan di Banda Aceh. Watèe geujak lakèe, kareuna sinang nyan peugawèe jih, kareuna keureuja bak rumoh sakét, jilamé meuhai bacut lah, sabab jih bak peugawèe jih pih cari pangkai jameun. Nyang keurat nan jikoh buet. Adak meudeh jih jak sikula, peue urosan jak cok bak jak koh meunyoe bak jilamé geutanyoe. Adak meudeh bak peumeurintah lakèe kon. Ikoh bak jilamé bak jih bèk pike na gaji, tanyoe bèk bak tapike na gaji, ka keu meuhai yum bacut. Padahai teudaeu meuramah cit dudoe. Ka keu cok jilamé lé sinang nyan meusti tapeugah tanyoe 20 manyang. Bèk tapeugah le lé, malah cit leubeh kadang-kadang meunyoe uroe nyoe. Cok 20 manyang. Ka keu beudôh Teungku Imum woe, teuwoe keunoe geulapor. Lapor bak yah. Alhamdulillah, ka geuteurimong. Ka geuteurimong ka. Si agam nyan ka iduek nyan. Na Teungku Imum tanyong jilamé Teungku Imum. Ka lheueh lôn tuan tanyong. Padum? Hai, kira normal lah 20 manyang. Teuma kiban nyan. Soe aneuk nyan, ilôn meunyoe Teungku Imum, peue meu 20, meu 30 kuteurimong. Iji cit teurimong, sabab kon jiba yah itu. Nyang seumike keu jilamé, yah jih meutukang eu mantong, seureutoh bujui jih. Ya kan? Ha. Jadi tempo sithon, sithon tempo. Cini, cini, cini bayar. Meusi jilamé tapeugah ilèe 2 juta simanyang. 10 manyang 20 juta. Meunyoe 20 manyang keu 40 juta. 40 juta. Berarti ayah si agam nyoe payah geumita péng 40 juta keu jilamé. Ka ilèe dalam watèe sithon. 40 juta keudeh. Teuma gobnyan peue nyan keudeh mantong mita péng ngon pak aneuk di rumoh cukup ramé. Nyang jak sikula SD saboh, nyang jak SMP saboh, nyang SMA nyoe pat geubri bu, peurumoh geubri bu, trok bak thon geubloe bajée keu peurumoh mandum geukira. Nyoe pat jih-jih lé ipajoh bu bak ayah. Tapi 40 juta pih geumita. Droe geupeukawen jilamé geumita 40 juta. Iba peunuwoe lom. Nyan lam peunuwoe nyan bajée, bajée nyang meuhai-meuhai. Pat tajeuet boh nyang ata nyang ya obrai 3.000 dibungkus, bungkus, bungkus. Pat tajeuet, ya kan? Keu teuntée bajée meuhai, adak bajée kutang pih lagée haba nyan, nyang keu nyang gét bacut ata bak toko. Kon ata iruah lam dunia nyan, 7.000 empat meurumpok. Ha. Nyan watée ka peuet-peuet boh aneuk miet nyan baru keunan tapeukeue droe teuh. Ha, karena phon ka ata meuhai lé kan? Adak gincu, gincu nyang pih keu color fix nyan, nyang bék model jih. Meunyoe teuh kana tu aneuk miet tujoh boh, teuh geuboh gincu meunan, teuh teubiet babah rôh meunan. Itreun gincu meureujah-reujah, tapike ranok bayoe. Nyan ka ata meuhai silop, meuhai Pepsodent lam raya, dumpeue trok bak sabon manoe. Nyan ata peunuwoe nyan pih abéh péng rab 7 juta. Keu jeulamé peuet, 40, 47, 47. Uroe intat linto. Alèh nyan 3 uroe tempo geupreh dara barô, geukhauri, geusie leumo. Hinoe pih abéh péng meu-30 juta. Watée tajumlah mandum 100 juta. 100 juta ék geupeuna sithon geupeukawen aneuk. Pakon tanyoe 26 juta meusi jak u Tanoh Suci han ék tajak. Tuhan pih hana geupeugah thon nyoe beukajak laju. Tak meudeh kan jih tapeugah 2 thon, 3 thon, 26 juta. Han ék tamita. Nyang keubah lôn peugah kriet nyoe. Ladôm watée tapeugah bak ureueng peugah neujak Tanoh Suci, awah-awah that, teungku meutuah, teuh na péng peugah depu. Teuh na péng peugah pageue rumoh lé. Baroesa teungku reuncana, lôn keumeung jak teuma sayang that tanoh blang cit sampéng lampôh lôn, ku kaki peubloe kalon cok nyai lé. Nyan hana meujan tateumeung jak u tanoh abée trok tajak. Nyan kalon. Mandum peugah niet, tapi kan meunyoe memang heuet, tanyoe beuheuet cit tamita cara pakriban takab igoe teungku cit na keujadian ureueng-ureueng jak u Tanoh Suci geumeukat ranup leupah u Tanoh Suci. Nyan meunyoe memang yakin geumeukat ôn rumpuon geuleupah teumeung jak u Tanoh Suci. Pakon tanyoe uroe nyoe ija tameukat meuh, tameukat Honda lam keudè kupi tameukat teumeung jak keudeh. Nyan bak hana ni. Beudôh jak. Aneuk-aneuk miet muda jak keudeh. Mustajabah that doa jih, geutueng doa. Lôn mi, nyoe lôn peugah lagèe na, nyoe pat kuburan mi, mi keu meulasah lôn peugah bak dakwah, lôn peugah. Ka lheueh lôn jak haji, ka lheueh lôn jak umrah. Meunyoe lôn jak peungeut droeneuh rugoe. Lôn, watèe lôn jak u Tanoh Suci jameun, watèe lôn jak u Tanoh Suci, meunyoe lôn peugah ceurita panyang. Bak simalam lôn woe dakwah, lôn jak dakwah i Jeunieb. I Jeunieb bak dayah Abi Nasruddin, kan, waktu na. Watèe nyan musém Muharram, buleuen Muharram, ureueng woe i Tanoh Suci dum. Lôn woe teungoh malam, watèe woe teungoh malam, hana moto lôn watèe nyan, hana moto lôn. Galom lôn bloe moto, meuteulheueh ék moto sewa. Bak seutop moto malam nyan, meurôh teuk seutop moto ipuwoe jamaah haji. Ka keu ipeuék aju lôn. Padahai barokon moto nyan meunyoe ipuwoe jamaah ka han ipeuék. Nyoe keubeutulan kosong kursi likot saboh ureueng. Ipeuék aju. Itanyong lé keuneuk ilôn ka hana lôn, "Oh, moto jamaah haji." Tanyong, "Ho, lansa lôn peugah, lé ju." Brum lôn brok dalam. Bak lôn eu dalam duek jih nyan peugah. Lôn eu duek keu putéh mandum, mandum sôk pakaian putéh geuwoe Tanoh Suci. Lôn duek, lôn tanyong jamaah haji nyoe, nyoe. Ka keuh ka lôn duek-duek lôn peugah, nyoe nyang kon haji lhèe. Supir droeneuh lôn bak keuneuk lhèe. Ikhém keuneuk-keuneuk. Ka keuh lôn duek ju sidroe likot. Ka keuh ikeuneuk ka teungeut keudroe sabab hana icok lé sewa. Ka keuh lôn duek bak sagoe, lôn meusadeue bak kaca. Lôn meusadeue bak kaca, lôn eu teuh jamaah nyan. Watèe lôn eu teuh jamaah nyan, teungoh malam lôn moe bak Tuhan. Lôn peugah meunoe bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn nyoe bak woe haji ka rôh lôn. Tapi lôn han ék, ya Allah, meunyoe bak woe mantong, bak jak beurôh lôn." Meunan lôn peugah bak Allah. Teungoh malam nyoe hana salah, hana dusta lôn peugah. "Ya Allah, Tuhanku, weueh that-that lôn. Nyoe lôn, ya Allah, bak woe ka rôh lam jamaah haji, lôn han ék, ya Allah, Tuhanku, lôn beurôh lôn bak jak, ya Allah." Lôn sadeue bak kaca, lôn rôh ie mata. Suboh trok u Langsa. Watèe trok u Langsa, lheueh seumayang suboh trok sikara, uh nan seumayang suboh, ék lam moto, ipuwoe trok bak kantô wali kota, di supir moto pih hana ipeutreun-peutreun lôn bak jalan, lheueh kuéh akai. Aléh ingat seumalée lôn, lheueh hana tinggai keu lôn lé. Ipulông baju lam kantô wali kota, jibuka pintoe pageue, brum, ipulông moto lam kantô wali kota. Mutrok tu ureueng kok ramé jak tueng syedara aju. Igob ka ipreh syedara. Ilôn lôn treun laju, lôn buka pintoe, lôn kheun bak satpam, "Buka pintoe, Pak." Lôn teubiet, lôn plueng sidroe, lôn meuseujid keudeh. Pakon malée lôn? Lôn takot ikheun lé gob, "Engko Haji, Engko Haji, Engko Haji," pun Engko Haji lôn caloe mirah kuwoe. Meusti dak lôn peugah bak gob lôn kon haji, hai patéh di lé gob teuh bak ngon jeumaáh haji kuwoe, peubuet teungku keunan. Ya kan? Jadi malée lôn, tapi karena malée lôn nyan geubayeue lé Allah Taala. Lôn teumeung jak bak 2014. Lôn teumeung jak. Watée lôn jak keudeh hai mi meutuah, lôn jak watée teungoh-teungoh lôn jak, lôn jak, lôn jak. Bak watée nyan, lewat ikeue hotel nyang paleng mewah di Arab nyan, bak Bin Daud ikheun. Hotel mewah nyan bak jeuem manyang nyan. Peureunah lôn kheun bak ngon lôn, nyan padum taéh bak hotel nyan simalam. Ikheun lé ngon lôn nyan teungku sang hai taéh, reutak tanyoe teungku nyan hana-hana sang trok peuet juta simalam nyan teungku. Meuhai hotel nyan teungku. Lôn peugah lôn meunyoe dub nan péng, peue dah. Nyan hinan taéh tajak ukeue keunan, tamita péng Aceh keunan, taba péng ho taneuk ba péng lôn peugah. Lôn peugah keumayang. Tapi barosa watée iba lôn nyang keunan bak hotel nyan meuteumé éh, masya Allah. Lôn dong dikeue Ka'bah, lôn telepon gurée lôn, ureuëng paleng lôn sayang lôn, lôn telepon. Lôn hôi, "Abi, neujak keunoe, neujak keunoe." Lôn hôi ngon HP lôn hôi. Ikeue makam Ibrahim lôn dong. Tapi barosa geuteumeung jak gurée-gurée lôn, lôn teumeung ba. Lôn ba lé lôn, kutroh keudeh. Troh keudeh lôn peudong gobnyan ikeue makam Ibrahim lheueh tawaf. Lôn kheun bak Abi, "Abi, jameun lôn hôi droeneuh inoe, uroe nyoe ka trok lôn ba droeneuh keunoe." Geuwa lôn, lôn lé gurée lôn. Nyan kan mustajabah doa oleh Allah. Lôn meudoa bak Allah, "Ya Allah Tuhanku, lôn beukaya, ya Allah, watée lôn jak uroe jih. Ya Allah, beukaya lôn, neubi lôn beukaya, ya Allah, ya Tuhanku. Lôn gasien ka lheueh kurasa, ya Allah, nyang ka lôn kurasa kaya. Neubi beukaya lôn." Watée lôn woe sideh, neubi rezeki lé Allah sampai ék lôn bloe moto barô. Barokon motosikal lôn tuan ék, teumeung ék moto barô. Nyoe kon sombong, lôn keumeung peugah doa geutueng lé Allah dikeue Ka'bah. Nyang keujeuet beubeuhe aneuk muda, peue bloe peue nyang na jak keudeh. Jak keudeh lakée, meulakée keu Ka'bah. Meunyoe na Honda, nyang Honda-Honda raya nyan. Keu na Honda nyang muda lawét nyoe nyang raya nyan. Meunyoe Honda awak Amerika, model sutang manyang nyan, nyan Harley Davidson. Nyan trok 700 juta yum Honda nyan. Keu na ustaz nyang di Jakarta nyang dakwah, Uje kheun, ha? Ustaz Uje, oh, Ustaz Jeffrey nyan. Nyan ka mubalek Honda nyan geuwoe dakwah. Nyan Honda Uje nyan trok 200 juta leubeh. Ah, meunyoe Harley Davidson. Mai tanyoe gampông raya ribée, pajan tapakée Harley Davidson, ka keu Harley pakée Abison watée meunan. Ya kan? Abéh teuga takheun tabloe Honda nyoe keu 60 juta saboh kan? Nyang Honda-Honda raya nyang model crup keunan tangki raya crup, meunyoe na bantai jeuem sadeue keueng teumeung tuléh proposal watée.